Saludos, amigas y amigos. Hoy vamos a saludar a Yuluga Reyes, a Juanjo G, a Julio Ríos, a Pablo Gamer, al Mariachi Versátil Santa Rosa de Nueva Jerusalén, al Mariachi Versátil Santa Rosa en Nueva Jerusalén, que estén muy bien en el mariachi. Hoy vamos a presentar a el canto del periquito australiano. También le dicen el periquito común y también la cotorra australiana. Ellos tienen un canto muy bonito, el periquito australiano. Ellos, si tienen una vida normal, ellos pueden vivir entre 4 y 6 años, ¿verdad? Ese es el periquito común, el periquito australiano. También le dicen la cotorra común. Lo vamos ahorita para que escuchen su canto varias veces, y después Álvaro Clemente va a tratar de hacer. Ellos hacen una nota, estuvimos chequeando, que es un F5. Vamos entonces a ver el periquito australiano. Ahí lo tenemos con su canto. Ahí tenemos entonces al periquito australiano. Vamos entonces a que Álvaro Clemente va a tratar de hacer la nota del periquito común, que es un F5. Ahí lo tenemos. Miu, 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 Vio, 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 vio. Así es. Gracias, amigas y amigos, por la amable atención. Bueno, vamos a saludar a Yuluga Reyes, a Juanjo G, a Julio Ríos, a Pablo Gamer y nuevamente al Mariachi Versátil Santa Rosa en Nueva Jerusalén. Que estén todos muy bien, con tranquilidad y mucha paz.